Олоҥхо эйгэтигэр сүүрбэччэ сыл үлэлэспитин тухары Баһылай Атласов бэйэтин тиэргэнигэр эрэ буолбакка, Байкалга тиийэ үгүс тутууну олоххо киллэрдэ. Бүгүн Олоҥхо балаҕана диэн сүрэхтэммит саха балаҕанын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бу Сахам сирин, Арассыыйабын, аан дойдубун үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйа тарта тур диэммин. Көмүлүөк иһиттэн сырдьыгыны оонньуур кытыаста араал уот итиитин таһаарда, алгыс этилиннэ, сиэр түстэ. Атласовтар уһаайбаларыгар уонтан тахса балаҕан баарыттан бүгүн сахалыы тыыннаах олоҥхо балаҕана сүрэхтэннэ. Пробат да ааспат, туох да ааспат диэн дьэ астына сылдьар. Икки оһоҕун иккиэннэрин бэйэтэ тутта. Онтон ити сатаан оҥорор дьоннору диэн күүтэ сатаата даҕаны дьонноро били холо булбатылар игин. Онон бартын бэйэтэ оҥорон олох бэйэтин илиитин анныттан таһааран астына хаһыччар. Баһылай Атласов сүгэ тутуоҕуттан, маһы кытта тустуоҕуттан үгүс идиэйэтин олоххо киллэрдэ. Сылтан сыл уһаайбатын тупсаран, толорон, саҥаттан саҥа тутуулары эбэн киэркэтэн иһэр. Ол сиэринэн ситэри ситтин диэн аны билигин булуус тутуутугар үлэлэһэр. Онтон да атын санаата үгүс, фантазията киэҥ. Биһи основной биллэр кылбы маамам буолар, ол иһин кииригэ тиккарда кииригэ улахан фонтаннаах уонна водоемнаах улахан кырыһабай мааман оҥоруохтаахпын. Тыа иһигэр буоллаҕына үс каскадтаах улахан блин сыыр оҥоро сылдьабыт уонна сайын буоллан тугубут улахан 5-6 каскадтаах улахан водопадка кубулуйан Аллара өттүгэр пруттаах буолуохтаах, ол прутка холобура ол кыра оҕолор холобура кыра лодканан хатаалы чычаас метр аҥаардаайын прут. Маны сэргэ хаһаайын идеятынан паарка эйгэтэ саҥа матырыйаалтан дулҕаттан силигин ситэр. Тропическай кыыл, сүөһү, үүнээйи эбиллэр. Бэлиэр үүнэр сыл хаһаайына эбисийээнэ миэстэтин булбут. Баһылай Атласов киэҥ билиитигэр, фантазиятыгар дьулуһан тураммыт Кини идеятын олоххо киллэрсэбит. Бу курдук биһигини үлэлэтэрэ инники сайдыыбытыгар улахан кыах биэрэр диэн мууһунан-маһынан уһанааччы Василий Аргунов санаатын үллэстэр. Билигин саҥа технологияны баһылаан дулҕаҕа үлэлэһэр. Голиков Александрдыын үөрэтэ сылдьабыт. Хайдах туттарылларын, хайдах быһылларын, киһи өссө бурдук хаҥа инструменнары айыан сөбүт технологиятын һин оҥордох аайы курдук интэриэһинэйэ көстөн иһэр. Бу иннинэ уһаайбаҕа хомустан оҥоһук күрэҕэ ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, соторутааҕыта өссө ханна да ыытылла илик дулҕаттан скульптура күрэҕэ буолан ааспыт. Бу материал инникитин сайдар кэскиллээх дизайнерскай толкуйга бары өттүнэн сөп түбэһэр диэн Атласовтар бу бырайыагы аны аан дойдуга таһаарыыга үлэлэһиэхтэрэ. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.